Nugo. Jotono swbai tla hama khe hinwi le. Jotono swbaijak nuknai ble kam nukya tong se. Muri khe twi. Ur thani, ur thani, ur, ur, ur. Twi hai tongwi da. Kok sadi, apro. Naha naibai de. Tam hinani mo hwnkhe borokni nok kaisa emon je twi lomwi thangkha. Mo tongnani hamya, bong mono kisa norok, sorkar kisa naikha hwnkhe MLA temla. 2 minute jora to sawano. Nok mo bairok kisa lukurok bai kok salai naisidi ta. Hwnkhe borokno sawi ang bwdwi khe tongnani ano omono kiya bebostha khe ridi hin sadi. Chairman wng korokno hinwi kunu tani hinwi. Nong yang to yang sing nana member rok. Yang ni sabo. Kamsora o. Mano, ruwano, mo bebostha khai. Oro wal liya sa phone to tiki ya phiya. Kamsora he, Kamsora hwnkhe. Bolgo chini ko hejamara bolgo jomari khe ta. Bairo, mo wal liya sa phone to wngya mo. Kamuksora bisini under o kwbangma thaiono miyani nobar watwi bai nok sakao buphang rok kwlaikha, hwnkhe tei buphang rok current khuti rogo kwlaima bai chini lukurok belai kheno jwngjalo kwlaijak. Haini bagwi chini Kamuksora bisini under o jara jara khoi khoti wngnai rok, even nok twi twi lai thangnai rok, amorok porjonto chwng visit ma khaikha. Tei borokno sorkari hoite je sujog subida rimani abo chwng rinai. Chwng personally bo borokno chwng sawi tongo. Hwnkhe omo hai kheno future o current, twi, lama, nok jotoni no chwng jehetu chini lukurokno chwng kok rijak, omo hai kheno chwng chini lukurokno chwng bahai khe chubanani, chwng abono chini duty, lukurokno chubanani. Mne kaibwswk nok rok obo hai khe bai khe? 15 16ta nok chwng omo hai kheno baijak chwng mankha. Mne current pillar rok bo jeta baimung. Tabuk jora tei kami o current kwrwi, obo tei current kwrwi, aboni bagwi speed khai samung choliwi tongo, jate sarikni bisingo current ni bebostha khlai rinani bagwi. Sab sab phai manjak phaikha. Chwng o jaga o SDM Mohanpur tongo, tei Hejamara block ni BDO saheb tongo, tei chini joto tongbaio. Tei amtwi hai kheno lukurokni gana o tongmani chini duty, chwng future o bo je kunu jora o chwng 100% chwng bong logi tongnani bagwi chesta khainai.